nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee nĩ kana Esther Wavinya Maingi, ũla nĩ ovisaa wa mĩtitũ kana Kenya Forest Service ũvongenĩ wa Matũngũlũ, nĩwenda ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwongela ũvandi wa mĩtĩ nongi, kũvĩndũa nzeve na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Wavinya aweta kana ve vata ene nthĩ kũtambũka maovisinĩ ma mĩtitũ kũkũlya maũtao ĩũlũ wa mĩtĩ ĩla ĩtonya kwĩka nesa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na ĩngĩ kũeka kũtema mĩtĩ vate vata. Boni Mũtisya ena maũvoo. Esther aweta kana mĩtĩ nĩ lato mwingĩ kwĩ ene nthĩ, na ve vata ene nthĩ maeke ũvũthĩĩsya maseso ma ũvanda mĩtĩ, ona kwĩthĩwa silikalĩ ĩkĩte walany'o wa ũvanda mĩtĩ. Ayongela kana ona kwĩthĩwa kwĩna ũnyivu wa mbua, ve vata ene nthĩ matũmĩe kĩw'ũ kĩnini kĩla me nakyo kũvanda mĩtĩ na kũmĩsũvĩa kwondũ wa mawĩthyũlũlũko moo. Na nĩ encourage andũ me kũla mwĩ mĩsyĩnĩ kwenyu, mũvande mĩtĩ mĩũndanĩ kwenyu, ona despite kwĩtha kũte mbua, mwĩtĩkĩĩsye mĩtĩ, nũndũ at the end of the day, faida, benefit yĩthoo yĩ o kwaku. So, wavanda mũtĩ, ũkatunza mũtĩ waku. Wavanda matunda, at the end of the day, watoto watakuja kukula matunda hapo. So I encourage people to plant trees. We are campaigning this towards the 15 billion President Initiative towards in the year 2032. Ĩngĩ iweta kana ve vata ene nthĩ maelewe mĩthanga na nzeve ya kũla matũaa, nĩ kana mamanye mĩtĩ ĩla matonya ũvanda, maikavande mĩtĩ ĩtonya ũvalũka, na ĩngĩ kũlika maovisinĩ ma mũvĩa wa ũsũvĩa mĩtitũ kũĩkĩĩthya kana nĩmanewa maũtao ĩũlũ wa mĩtĩ ĩla maĩle ũvanda. To the place, nũndũ tũsyasya the soil, kũu twĩ also area, the arid and semi-arid area, na kwĩ mĩtĩ ĩla specifically ya kũu, na kĩla mũndũ onthe vala wĩ, nũndũ vaa nĩ Machakos, na ve mũtĩ tũtonya ũvanda Machakos ũtamea Makueni, ve mũtĩ tũtonya ũvanda Machakos ũtamea Kitui, na ũtamea Mũtomo, Mwingi. So, waĩle kwona the forest officer who is near you. Nũndũ kĩla sub county iko na forest officer. You go see him, akuadvise mti yenye unastahili upande kwa area yako. Ndio usipande mti uone haikui, kumbe ulipanda mti ya Nakuru, ulipanda Makueni. O ĩngĩ, kwĩthĩwa ene nthĩ mavandaa mĩtĩ na kwĩsa ũmĩketha kwondũ wa maũndũ moo ma kĩũkwati, vai mataa ene nthĩ kũĩkĩĩthasya nĩmavanda mĩtĩ ĩtina wa kũtema ĩla mevandĩte, kĩndũ kĩla kĩtonya kũtetheesya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũete mbua. Tuna encourage, tunajua mwananchi wenda kũvanda mũtĩ, nũvanda mũtĩ wĩna kĩtumi. Like, for example, ve asyai ĩla mate na that ũkwati, mekwenda kũvanda mĩtĩ nĩ kana at the end of the day ĩmanenge backup ya kũtila mbwaũ na kũtila round posts, matwae kũya sawmill matene kama makwate school fees. Nona kũmũ advise, ĩla watila mũtĩ ũmwe, tafadhali, make sure nĩwavanda even five. Don't even plant two. Plant one, two, three, four, five. Ndio sasa tuweze kunini, tuweze kuvuta mvua. Juu miti, of course, inavuta mvua. Na ndio itafanya tukue na Kenya yetu ikue green na ikue mzuri. Kuma Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. MCA mwolote kyamanĩ kya Maendeleo Chap Chap Margaret Ndalana nĩwathingĩlĩĩla vata wa asyai kũsũvĩa syana ikalike itindonĩ mbathe ila itonya kũmanangĩa ũnĩ woo ĩvindanĩ yĩĩ kũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a mboka sya kũkĩlanĩlya mwaka. Margaret nĩwathingĩlĩĩla vata wa kũĩsanĩa vamwe na ene nthĩ kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini na kũĩkĩĩthya o namo nĩmatanĩa sikũkũ ĩno. Aneena ĩvindanĩ yĩla watongoesya walany'o wa kũaa lĩu kwĩ syana mbee wa 500 kuma mĩsyĩ ya ũkwati mũnini kĩsionĩ kya Kenya Israel mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. MCA ũnaneenea kĩsionĩ kya vaa Kenya Israel ĩvindanĩ yĩla watongoesya walany'o wa kũnengane lĩu kwa syana mbee wa 500 mũsyĩnĩ ũmwe wa ũsũvĩa syana, nĩwaelesya kana ve na vata wa asyai o nasyo syana kũendeea na ĩsũvĩa ĩvindanĩ yĩĩ kũvanĩĩwa ũtanĩ wa mboka sya ũkĩlanĩlya mwaka. Na nĩngũmũkũlya atĩ, mũyĩthĩwa na mwaka mweũ, mũlilikane kũvoya nĩ kana Ngai amwonekanĩe ta syana ila ingĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ nĩ ya mwaka mweũ, nĩngũmũkũlya, mũikai tavianĩ nthũku, ĩkalai nesa, nũndũ mwĩ syana sya Ngai, na mwekala nesa, Ngai akamwonekanĩa. Na syana mew'ei ala mamũsyaie nthĩnĩ wa Mwĩai, na mweka ũu mũikakosa kĩndũ o na kĩmwe. O ĩngĩ nĩwaendeea na ũthingĩla vata wa kũĩsanĩa vamwe na andũ ala maĩ na ũkwati mũnini. Ndaweta ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ, ene nthĩ aingĩ ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini nĩmavikaa ũtiwa na ĩtina, na aingĩ moo kũema ũtanĩa sikũkũ ũndũ vaĩlĩte. Ũmũnthĩ nĩnũkie vaa Kenya Israel kwa masista ambae matethasya syana ila needy, na maetee syana lĩu. Syana 500 nĩmaya lĩu ũla nĩmaetee, na nĩnaĩ o vaa matukũ 24 maya o lĩu. Kenya Israel, ve nyũmba mbingĩ sya single mothers na syana ila itetonya na orphans, syana ite na asyai. Na nĩnĩneeyumisye nũndũ nĩ founder wa Maendeleo Mapya Grassroots Initiative, NGO yakwa ambaye namyambĩĩie 2005, na no nĩendee kũthũkũma nayo. Nĩnĩsĩ na andũ aingĩ maendie nza na syana syoo makashereke, ĩndĩ nyie Ngai nũnengete orphans, people with disability, na widows nĩtonye kũtembea namo ĩvindanĩ ya sikũkũ. Nĩ ĩtambya ĩla akathĩwa mũno nĩ amwe ma asyai na ene nthĩ ala mavika kĩsionĩ kĩĩ kya kwa masista kĩla kĩ Kenya Israel kauntinĩ ya Masakũ. Tethya na mĩtu, ona imatethya na ona syĩndũ mbingĩ na mavula. Andũ aingĩ nĩtwonete kana maitanĩa Mheshimiwa Ndalana. Naweza penda pia watu wengine kaa yeye, juu amekuwa mzuri kwetu, amekuwa akitusaidia kila mara, tukiwa na shida hivi, yeye ndo anatusaidia, na tunaweza kuomba pia yeye kujitokeze tu, kuje pia utusaidie. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma Kenya Israel kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twendete ũthyũmũonĩ, ĩndĩ twenda ũkũlilikany'a ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we wĩ mwĩanĩe nũndũ silikalĩ nene ĩthũkũmie mwakanĩ ũyũ wa 2025? Endeea na ũtũtũmĩa woni na ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩtũsyokethetye, ndũkaivasa. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesethya kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Nũka ũkethĩa mũĩmi ena maiũ 10, ena masungwa atano, ena iembe 20, na yu wasisya ũsu tũwĩtaa ũĩmi wokya. Nĩ kenda mbũi wĩsĩthĩa nĩũnenga profit mwingĩ vaita mwingĩ, waĩlĩte kwĩkana nayo ata? Mbũi waĩle ũmĩĩthya ĩ, yu ta kuma ke kaini waĩle ũkaĩthya ĩvinda ya myaka 2. Mbũi ya myaka 2 yaĩle kwĩthĩwa kũnenga vaita mũseo mũno. Kĩla Wakatatũ na ndatĩka 40 sya mawĩoo, twĩthiũũka kĩla kona kũkũetee aĩmi kĩvathũkany'o. Tĩkamasama kanyw'a, tĩkamanya ũĩmi ũmavĩndũĩte maisha ata. Tũĩsaa nesa, nĩ syana nĩkalaa nasyo ite asyai, syana isu isomaa nesa na syĩsaa nesa kwĩsĩla ngũkũnĩ. Tĩkakwata ũtao kuma kwa mũĩmi, tĩkew'a wasya wa mũĩmi. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Some people travel to see the world. I travel to question the forces that shape entire nations. How is it possible? My name is Professor Hannah Fry. I want to meet the people with unexpected stories to tell and dig up the peculiar and wonderful treasures that reveal what a country is made of. Yeah, man. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 31 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana ĩtukũ 1 mwei wa mbee twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 2 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Ilovi Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Tũthi kũũya ngalĩkonĩ sya Kitui, vala amũika ala methĩawa imanyĩsyonĩ nene na ila sya kĩũvundi kauntinĩ ya Kitui ngwatanĩonĩ ya KUSA nĩmatwaĩsya ũmbano na vamwe na kũneenanĩsya maũndũ ma ũtongoi na amũika aya maithuthany'a kwĩkonia na ũtongoi nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti na ila nene ta nzĩa ĩmwe ya kũmina ũtongoi mũthũku. Kĩkalo kya amũika kyatwaiwa sukulunĩ wa imwana wa Mĩw'anĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala amũika aya maendeea na kũthuthany'a kũlea kwĩkonia na syĩko mbathe na kũtũmĩka naĩ nĩ ateti. Na ĩngĩ, amũika mewetwa ta methĩĩtwe maitwaĩĩsya mbũmbano ithi ilĩonĩ mbunge syonthe kauntinĩ ya Kitui. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Maineena kavindanĩ ka kĩkalo kĩĩ sukulunĩ wa imwana wa Mĩw'anĩ kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, amũika aa imanyĩsyonĩ nene na ila sya kĩũvundi nĩmasya kana amũika methĩĩtwe ĩtina maũndũnĩ ma ũtongoi, na yu nĩ ĩvinda ya amũika kũeka kũtũmĩka nĩ ateti na kwĩkonia na ũtongoi. So twĩthĩe na ĩvuso ĩnene ĩla yũmbanĩtye amũika maitũ ala me college, university, na ala matethĩaa sukulu, ĩla tũmĩtaa Youth Kikao and Career Day, vala tũneenanĩsyaa maũndũ ala matonya ũtwaka ithyĩ na amũika, ĩvo governance, voter registration, na maũndũ ma inclusion in government. Nĩtwethĩwe na ĩvuso ĩseo, na twĩkũlya atongoi monthe ma Kitui County na national leaders kenda mavikĩe support amũika maitũ nganonĩ syonthe sya Kitui County na nzĩ ya Kenya, nũndũ twasya amũika nĩmo future ya county, future ya constituency, na future ya nzĩ yitũ. Kĩndũ kĩĩ twakyambĩĩe Kitui South, twoka Kitui Central, twoka in, so twendete Kitui County yonthe, tũneenete na amũika maũndũ ala momakonie na maũndũ ala maseo. Ĩngĩ nĩtũthokya amũika nũndũ saa ingĩ twĩyawa twĩ a leaders ma ũnĩ, lakini twĩ leaders ma suo. Twose chance ĩsu na tũimĩtũmĩa nesa, nũndũ twĩthĩĩtwe twĩtũmĩka nĩ leaders ala mekw'o kwĩka maũndũ ala mate maseo community-inĩ. Wĩ o vo, amũika aa nĩmathuthany'a kũlea kwĩkonia na ũtongoi mũthũku na kũthuthany'a kũendeea kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura ta nzĩa ĩmwe ya kwĩkonia na ũsakũani. Thuthya ma youth monthe ma Kitui County twose kura, twaisye 2027, siri ni numbers, twĩyumĩlye twose kura na 2027 yavika, twĩka vote andũ ma siasa na siasa nũndũ wa chama kana hizo parties, political parties, tũ vote anasiasa nũndũ wa development ila matwĩkĩte nũndũ Amũika monthe ma constituency yitũ na county yitũ na Kenya yonthe makavikĩe kwĩyumĩlya, makavikĩe kwosa kura. Nũndũ twasya 2027 siri ni numbers, tũkavikĩe kwĩthĩa nĩ numbers, tũkavikĩe ũshape ũtongoi witũ wa vaa Mwingĩ West na Kitui County na nthĩ yonthe. Na kĩngĩ ngũkũlya amũika, tũkethĩe na mĩtuo mĩseo, na tũkavikĩe maintain discipline katika mawĩanĩ maitũ na masukulunĩ maitũ. Kavindanĩ kau, namo amwe ma atongoi na ala mevikĩte kũneenany'a ĩmwe na amũika aa nĩmamathuthya kwĩkĩa kĩthito kwĩyandĩka mo ene na kwĩyũkĩlya mĩkalĩlenĩ kumana na mũao wa mawĩa ũla wĩthĩĩtwe vaa Kenya. Kana skill, mwĩmanyĩsye skills. Nĩtwona amwe mekwĩka hairdressing vano, angĩ mekwĩka clinical medicine, orthopedics, na kadhalika. Twona manini mũno ma agriculture, lakini agriculture ĩtũkwambĩa ũsisya ũndũ tũtonya ũmatrain kwongela lato. Ve na initiative ĩngĩ ĩtawa ya Kitui Dons. Maprofesa monthe ala ma kuma Kitui County mokĩte vamwe ma partner. Nao students syonthe sya university nasyo nĩ partner. Kwoou partnership ino syĩ ilĩ sikaendee yĩu, no ikwatakwatanganie nyololo, ũkethĩa yavika vandũ yatethya Kitui, yatethya Ũkamba, yatethya Kenya. Nĩ kĩkalo kĩla kyete vamwe amũika mbee wa 200 kuma isio kĩvathũkany'o kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, na ala methĩawa imanyĩsyonĩ nene na ila sya kĩuundi kũneenanĩsya maũndũ makonetye ũtongoi na kũthuthany'a kwĩkonia na ũtongoi nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti na ila nene. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo vaa sukulunĩ wa imwana wa Mĩw'anĩ kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Nĩ kalivo mũtongoi mathaũnĩ, kĩlavu kya Revival FC nĩkyo kyakua ũkũmbaũ wa ĩthaũ ya Peter Kathalu Annual Tournament, vala kyakima kĩlavu kya Eagle City mbao 1 kwa vathei. Ĩthaũ ĩsu yathaũkiwa kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Mathulini, Nzambani, Kitui East. Kapteni wa kĩlavu kĩu, Nicodemus Kasee, aineena na mũtongoi mathaũnĩ, nĩwaweta kana nĩmaendee na kwĩyũmbanĩsya ĩthaũ yũkĩte ya league, vala maendee na kũnoa athaũki kwĩsĩla mazoezi ma kĩla ĩvinda, vala ĩthaũ yĩu yawetwa ta yĩendee na kwĩkĩa ũmwe katĩ wa amũika na kũmavatangana na itindo nthũku. Nĩtũnethĩie na tournament vano kĩwanzanĩ kĩĩ kitũ kya Mathulini, kĩla nĩkwete timu ila syonthe sya area vamwe. na kũseũvya team yitũ twĩthĩe nĩtwamĩstrengthie ethĩa ĩ sawa nũndũ wa Conference League ĩla tũkĩte kũthaũka na President Cup ĩla tũnesiwe twapromotewa twethĩa no tũthaũke. Ninyie mwambĩlĩĩlya wa club kya Revival kĩla kĩparticipate katika County League ĩsanctionĩtwe nĩ FKF. Ũmũnthĩ nĩ finals sya tournament nĩkĩaa o kĩla mwaka kwa nzĩa ĩmwe ya kũete andũ ma mũika vandũ vamwe na pia kwĩkĩthya imwana sitũ mazoezi, especially aa mothaũka katika County League. Nĩtũminie season na Ngai atũtethya tweka nesa. Kĩngĩ nĩ opportunity twosaa ya kũ make sure twanena na andũ ma mũika nĩ kana ngaũthye mena ĩnengane syĩndũnĩ sitonya kũmananga. Ũu kwona ũmũnthĩ nĩ final nĩ katĩ wa club kya Revival FC na kĩngĩ kĩkwĩtwa Kakungu. Syonthe no sya Nzambani Ward, CA Kitui East. Na generally mũvĩla wa ũmũnthĩ wĩ mũseo vyũ, na ithyĩ ta club kya Revival FC twĩ na mũvango wa kuongela talent na kuendelea na kudevelop youth kulingana na program ila tũendeesye. Kwa hivyo game ya leo yethĩa ĩ nzeo vyũ, na nĩtũkũ appreciate sponsor witũ nũndũ wa kuorganize kĩndũ kya mũthemba nĩ kana tũendee na kũkĩlya mũika witũ. Twĩ Mũtongoi mathaũnĩ wa kwambĩlĩlya ũyu masindano ma Kibwezi Youth Mentorship and Sports Association, kana KYMSA, malika kĩwangonĩ kya quarter finals. Patron wamo Mwengi Butuse ayathana kana nĩmekwĩthĩwa mayosa amũika ala mekwĩka nesa kwĩyunga na ilavu ila nene sya vaa Kenya kũendeea kwaka inengo syoo. Mathaũ aya ala malika edition ya kana mwakanĩ ũũ maetaie vamwe timu sya mũvĩla wa maaũ na moko ngalĩkonĩ ya kana aũme kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi West, vala mwakanĩ ũyũ mũsindi wa mũvĩla wa maaũ ngalĩkonĩ ya aũme ũkwĩnũkya kĩmanza kya silingi 100,000. Ken Mũlinge na maũvoo. Nĩna kavindanĩ kala wa kũsĩa kwambĩĩwa kwa mathaũ aa ma kĩwango kya quarter finals wa kwambĩlĩlya ũũ, mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nĩwaweta kĩlĩlo kyoo nĩ kũĩmĩa inengo sya mũika na ũngĩ kũmasĩa kũlika mĩtũonĩ myathe mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Tumeona kwamba vijana wetu wako na talanta nyingi sana, na ndio tunataka tukuze hizo talanta ndio ziweze kuwa za manufaa kwao na kwa familia zao na kwa jamii kwa jumla. Vile vile, kwa sababu wakati huu vijana wengi wale wako university, wale wako colleges, wale wako mashule zimefungwa na wako huku nyumbani, tunakuwa na hizi michezo ndio njia moja ya kuwapatia mambo ya kufanya, ya kuwa keep busy, ndio wasiweze kujiingiza katika mambo ambayo hayatakuwa kwa manufaa kwa maisha yao. Mutuse ũla nĩwe patron wa masindano aa ma Kibwezi Youth Mentorship and Sports Association, KYMSA, ala malika mwakanĩ wa kana mwaka ũũ, aiweta maovisa ma kũthũima inengo vamwe na ilavu ila nene vaa Kenya nĩmaminĩte kwĩkĩa kambi masindanonĩ aa. Wosa amũika ala mena inengo mathaũnĩ ma mũvĩla wa maaũ na ũla wa moko kũmatwaa ilavunĩ ila nene vala mwaka mũvĩtu vaosiwe amũika elĩ, ũmwe ayĩyĩũnga na timu wa Mathare United. Nataka nishukuru vijana wangu wa Kibwezi kwa kujitokeza kwa wingi, na tuseme kwamba vile vile tumeleta wale ambao ni scouts wa kuangalia talent, wale ambao ni coaches, wale ambao ni mentors, ambao wamekuwa wachezaji wa timu zetu za kitaifa, wale ambao ni macoach wa timu zetu za Premier League, ndio pia waweze kuangalia wale ambao ni vijana, wale ambao wana vipaji za juu, waweze kuwapatia nafasi za kucheza katika timu zetu za kitaifa. Mathaũ aa maendee kĩwanzanĩ kya Railway Grounds mũsyĩnĩ wa Makĩndũ, Kibwezi West, kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. Mũtongoi mathaũnĩ, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 2 syatilĩka ndatĩka 4, mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti, na nethwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla wonengelelwe vilingi kwa nzĩa ya meko. Maũvoo nĩ mbeange nĩsyaĩlĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30 kwa oyu. Tiwa nesa.